Te olete Allariga mõlemad rääkinud vaimujõust viimasel ajal. Et seda enam ei ole, ei tea, kas ikka tahaks, et noh, nüüd enam ei taha. Ja... Mis see vaimujõud on siis? See on mingi motivatsiooni ei, ja motivatsiooni, suremise see... kombo või? No see on see, et sa oled, lõpuks hakkab sul, et miks ma seda enam teen, et noh, et nüüd noh, aitab. Et üks asja on see, et vaata see võistlusviha. Ja. See võistlusviha hakkab kaduma, et see on ikkagi, ta on ju, noh, sõudmine on selle põttes ülikurnav ala. Ja. See ei ole mingisugune, et sa jooksid sprinti, et mitte mõnes muule spordi ala liiga teha, aga ütleme see üks, et kui pingutus ikkagi on sul mitmed minutid, mitte ei ole minut näiteks, noh, siis ka minutiga jah, sa suudad tõmmad ennast läbi nii-öelda momentiks. Aga kui sul pingutus kestab kuskil 6 minutit, noh, kes, jah, need, kes on sõud, need saavad aru, millest ma räägin. Et, ma tean, iga kord on poole maa peal on see tunne, et miks ja, see tuline, ma ei taha seda. Teine kord on sul, jah, 700 meetri peal saad aru. Et esimene kord, kui lööb ju hinge kinni, tegelikult on kuskil minut 20, umbes 1,5 minutit peale starti. Kus sa tunned järsku, et hing on kinni, et kuule, et siit ei ole võimalik. Ja siis saad aru, et organism hakkab nüüd vaikselt tööle nii-öelda. Et... Aga see vaimu, jah, see samune, et tuleme tagasi selle vaimu teema juurde, et füüsis, ma võin treenida, mul ei ole raske treeni tulla, treeni teha. Aga küsimus on see eesmärk, et mille nimel seda teed nii-öelda. Et...